Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri dei wroko, 22 fu desember, nyunyari doro sondro sutu pagara, wan wiki bifo a dei srefi. Tiriman fu IMF, International Monetary Fund, poti anu skrifi dyaranti lusu gi Sranan wan pisi moni fu 688 milyun Amerikan dala fu a pisiten fu 3 yari di e kon. A pisi moni na fu hori baka gi herstelplan seti kon baka nanga seti tra prenspari a fersi fu Sranankondre libi. Teki presi sudati edeman luitenant-kolonel Werner Kiwasen ferteri na nyunsuman kon makandra 21 fu desember, o fa birti nanga kontren pe a ben gersi na Wild West, pe lanti no ben de fu si efu abi makti. Noyaso, baka di Marbonsu broko doro, a gersi dei faya srefi de na den birti, pe sudati nanga skowtu bondru ondro a fraga fu Marbonsu, so meki borgu ati kan lekti baka, dyeme harbro taki a bita pasa. Tanyi tanyi teki a COVID koti corona vaksinasi. A no wan komando efu dwengi, ma na tanyi tanyi begi fu kibri yusrefi nanga trawan, fu te fu kba yu no abi fu weri udu koto ini a yari di e opo. Wrokobasi abi a plekti fu wati taki wrokope no dangra a libi fu wrokoman nanga klanti di e doro. Dati meki arki trawan, yere, pasensi, luku, kruderi, no lasi ati, no bruya, no fasi nanga trawan, teki yu frantwortu, teki a COVID koti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.